Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq tiang pelungguh, "Wa idh ta'adzdzana rabbukum," Allah Ta'ala bekuih, Allah Ta'ala betutur, Allah Ta'ala becerite, Allah Ta'ala dengan kemegahan kekuasaan. Ie becerite, Ie bekuih, Ie pun azan nike, Ie becerite. Ie pun dengan azan nike dengan ngempoh kene dengan azan untuk memberitahu. Allah Ta'ala pun nggih becerite, cerite tiang pelungguh, ajak tiang pelungguh. "La in syakartum," sai-sai saq tulen-tulen bersyukur ojok Aku, basen Allah Ta'ala. "La azidannakum," yaq romboq ruen kesyukuran, berkat kesyukuran nike yaq araq nikmat-nikmat baru, nikmat-nikmat saq lebih solah leman napi kesyukuran saq wah syukuri. "Wa la in kafartum," sai-sai saq ndeq peduli leman ruen nikmat Allah, ndeq syukuri ruen nikmat Allah Ta'ala, "inna adzabi lasyadid." Ie saq dengan-dengan lemaq yaq terimaq ruen azab Allah Ta'ala saq sanget berat, yaitu adalah nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie pun baruq sendeq malam baq ngaji, muq pinaq syair sekediq. Silaq syukur leq Allah Ta'ala, bukti nyate tepade rede, leq garisan dait takdirne tejari panjak saq bergune. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ndeq pade lupaqan syukur, sengaq nikmat ndeq bau teukur. Allah Ta'ala sampun betutur, eleq tiang pelungguh saq araq umur. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Silaq syukur leq Allah Ta'ala. Ibu-ibu, bapak, saq aran syukur nike, nggih, tesebutan leq dalem kitab, saq syukur nike yanqasimu ila thalathati aqsam. Saq aran syukur nike tebagi jari telu, ibu-ibu, bapak. Saq aran syukur nike tebagi jari telu. Mbe ruen saq telu? Saq pertame adalah asyukru bil qalbi. Syukur isiq ate, syukur isiq ate angen. Ketike araq ruen nikmat, syukur leq dalem angen. Nike adalah kesyukuran hanya tiang pelungguh saq nerimaq kance Allah Ta'ala saq wikan. Jari, ketike bersyukur isiq ate angen, nike enggaq wikan pelungguh kance Allah Ta'ala. Wasyukru bil lisani, syukur dengan lisan. Ketike mengucap alhamdulillah, ndeq hanya leq dalem angen doang, taoq due pahale. Pahale sawah karena bersyukur leq dalem angen, kemudian mengucapkan dengan mengucapkan alhamdulillah, pahale saq syukur dalem angen, kance pahale syukur mengucapkan alhamdulillah. Kemudian saq ketelu adalah asyukru bil amali, syukur dengan pegawean. Mun masih syukur secare lisan kance ate doang, jaq ndeqman bau mauq riden manusie. Ndeqman bau kesenengan leman pandangan manusie. Laguq ketike gabungan syukur leq dalem ate angen, mun gabungan malik siq kance ruen pegawean, ie ampoq miaq tecinte tekangen isiq panjak manusie. Perhatian pelungguh nike, ketika telampaq ngaji tokol leq masjid pirengan Nabi saq wah tesampeang siq Allah Taala, kemudian teturunan ojok Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, nggih, ketika dateng ngaji baraq nike jangke pesopoq telu syukur. Jangke pesopoq telu syukur, syukur bil lisani dengan biwih atau elaq, nggih lah dengan tiang pelungguh. Kemudian syukur bil qalbi, syukur dengan ate angen. Saq keteluan adalah syukur bil amali, yaitu dengan begawe, begawe. Kemudian ibu-ibu bapak, asyukru yanqasimu ila thalathati aqsam wal maratib. Nggih. Syukur saq kedue endah tebagi jari due, yaitu asyukru ala nikmah. Syukur eleq ruen nikmat. Mun baraq dengan ketika syukur eleq nikmat, dan lueq gati. Ketika tesolah ruen ampat, solah ruen dogong, solah ruen pare, solah ruen pemauq, bilang jelo mun lalo begawean. Nike nikmat. Ketika syukur eleq nikmat, biase wah nike jari. Biase dengan jelaq bersyukur ala nikmat. Laguq araq dengan ndeq bersyukur eleq saq kedue, perkare saq kedue yaitu adalah asyukru ala taatillah. Syukur ketika bau gaweq saq aran ketaatan ojok Allah Taala. Ndeq lueq baraq tiang pelungguh saq mele tokol pirengan Nabi basen ulama, Nabi basen tuan guru, Nabi basen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ndeq lueq baraq tiang pelungguh. Mun jaq secare pikir-pikir, ibu-ibu bapak, mungkin lebih penter ceketan tiang pelungguh, nggih. Lebih ceketan pelungguh-pelungguh. Laguq inget, ibu-ibu bapak, baraq basen ulama, nggih, sai-sai saq juaqmu, terlebih tiang. Pelungguh nike kan bebase maraq saq bebase bai, araq saq bebase anak. Laguq inget, nggih, basen ulama, "Al-alimu kabirun walau kana saghiran, walau kana sabiyan, wal jahilu saghiran walau kana kabiran, walau kana syaikhan." Saq aran dengan alim wah mauq tuntut ilmu, wah mauq tegel ilmu Nabi, tetep ngerekeng toaq, ibu-ibu bapak. Angkaq baraq pengajian saq wah liwat sampun terlibat nike, nggih, di sisi alim. Baraq pengajian saq wah liwat, bahwasanya dengan toaq nike araq telu. Dengan toaq nike araq telu. Araq saq toaq tekes, muq rekes. Araq toaq tekes, muq rekes. Saq kedue araq toaq tao, ie saq paling solah. Araq saq paling lengin, ya, ie saq dengan toaq tain. No, mun wah lingsir baraq nike, araq telu model dengan toaq. Araq toaq tao, araq toaq tekes, kance araq toaq tain. Beruan dengan toaq tekes, muq rekes, ibu bapak. Toaq isiq umur, Pak. Kemudian araq dengan mele kalah. Ape saq unin raos dengan adeq nie doang paling kenaq? Ape jaq unin dengan ngeraos nie doang paling kenaq? Ndeq wah araq langan kenaq batur. Baik, nie doang paling tao. Mun tajah-tajah, mun disuruh ngaji, araq uiq, saq tao, saq kanak tie uiq, saq lalo ngaji. Nah, nike saq aran dengan toaq tekes, muq rekes. Saq kedue, jarilah dengan toaq tao. Adeq toaq isiq taun. Genem ngaji, genem pirengan ruen ilmu, insyaallah tiang pelungguh jari dengan toaq tao. Laguq percume, mun toaq-toaq, mun toaq tain doang, jaq, ie paling lengeh dengan saq toaq tain. Beruan dengan toaq tain. Ai, mun periapan adeq bau kurang, mun taon rase mbe saq kurang sie, mbe kurang bawang, mbe kurang besule. Nggih, mun kurangan doang, ntan kesebiaan, mun kurangan doang, ntan teragihan, kekurangan acan, mun taon kurang acan. Kurang bawang, kurang bawang. Mun giliran makanan jaq bau baik kurang, mun taon doang, tebelin. Dengan 23 taun dunie, nun rase doang, eo pai doang, ah, kurang sie. Ah, kurang ajar. Kanggo ibu-ibu bapak, mun giliran ngaji, mun giliran buat ilmu yang pertama di dalam surga jaq, enoq pikir. Dia saq dengan paling lengeq, dia dengan toaq tai. Mesti milih-milih toaq tekes-tekes atau milih toaq tai. Laguq insya Allah, pelungguh saq rajin ngaji jaq, ya jari dengan toaq tauhid. Tao turun kita amal, tao turun diri awak, tao kita pun sisihan pun bantu yang lain lemaq di akhir. Wa syukru ala ta'ah, yaitu adalah syukur terhadap ketaatan. Bau sembahyang syukur. Ketika bau lemaq ngaji syukur. Yang ketiga, minggat sembahyang, paling julu ucap setelah sembahyang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," ucap alhamdulillah. Yang pun sebut astagfirullahaladzim. Apa kembeq teajah siq Nabi setelah sembahyang alhamdulillah? Tame leq bab nike asyukru ala ta'ah, ala ta'atillah. Syukur desa alhamdulillah, bau selesai sembahyang pun amal. Bagus dengan mati di dalam sembahyang, laguq sebelah pun berpahala. Ketika sembahyang bau selesai sembahyang, teajah siq baginda Nabi, adeq ucap alhamdulillah. Yang syukur ke Allah Taala, wah bau pelaksanaan salah satu ketaatan yang pelungguh ojok Allah Taala. Yang pun ucap astagfirullahaladzim setelah alhamdulillah, yang pun sebut astagfirullahaladzim. Kembeq teajah barang nike, ia istighfaran pun amal. Sehingga saq amal tiang pelungguh nike teumpamaan siq ulama, barang aloq manok saq masih leq dalem tian manok. Amal tiang pelungguh nike teumpamaan siq ulama, barang teloq manok leq dalem tian manok. Berembe ruan teloq manok leq dalem tian manok, Ibu? Anu tipis. Oke. Nu miaq kentur doang salaq dam tegel dan mudah. Barang nike ruan amal tiang pelungguh isiq jelap bedah isiq ilaq side. Sengaq fa inna syaitan la yadhhabu minka illa faraqallahu bainar ruhi wal jasad. Saq aran setan nike ndeq miaq tebene siq setan. Mun masih bapak-bapak, mun masih bapak-bapak kene kangen, jaq ndeqman bau kalahan setan. Setan bebe lain, anu ketirun siq setan. Hatta fi asna'is shalah, hatta ketika sembahyang doang, milu setan juga. Ketika ngaji nike doang, jangke ketirun siq setan. Apa ni setan maki sebelum apa? Apa mau bahasa anu, bahasa ni? Apa ni setan dia pelungguh saq jangke ngaji? Oh, nani cantik bau ganggu ni jangke ngaji. Anu terlindungi siq malaikat. Barang yang aneh, yang pipian gas ngaji. Wah taancam isiq setan. Jangke kumpulan amal, jangke kumpulan ruen bati, bareng ketika selesai pengajian, wah tintim siq setan, berembe tante setan. Igas ngaji bareng oleh-oleh, apa ni setan? Eh, inaq kake, side paling rajin ngaji, coba leq malam ni. Side coba paling rajin ngaji leq berjok. Tuh, bau malam bau ngaji, tuh mujur bau ngaji, baru tuan mari ngaji. Biasa paling maju, nah, muni setan. Muni tambah kada ada, tetu, jangan usah lain-lain generasi repot, mesti momor-momor ni balik. Menilai dengan rendah isi pegawai amal, side amal. Nur dan setan, rembe tanding pecok amal. Nah, yang pun ngaji, apa bahasa ulama? Mun milih ndeq side amal, adeq amalan, bahwasanya al-jawab liqadri su'al. Jawab ruen pengetuan dengan nike barang unin saq beketuan. Sampun pun ngaji niki, nggih. Jawab unin dengan saq beketuan, barang unin saq beketuan. Ndeq lebih-lebih, bareng oleh-oleh ngaji, sai, kita tuan doang mulai ngaji, alhamdulillah, lalu ngaji juga. Sai, Nabi baru izin pengajian, alhamdulillah, kesuruh maju, kesuruh bebek syukur. Nah, mun bab nike jaluan kamu cerita. Laguq separuh jauh oleh kan, sai doang mulai ngaji, alhamdulillah, mau ngaji baru. Tuh, paling turun toko. Ya Allah, mau salam, betul. Mau aku paling, alhamdulillah. sering saya sampaikan tadi ke, adeq ie ndeq jagaq beramal. Ndeq bae amal-amal nike, wah lelah kubur, wah lelah gawe, ternyate ketike nike rapor, ndeq araq buat catetan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pentingnya asyukru ala taatillah, yaitu bersyukur atas ketaatan kita kepada Allah nike adalah sangat penting. Musyukur seterakhirnya itu adalah asyukru alal balaya, yaitu syukur eleq perkare saq musibah endah harus syukuri. Mun araq ruen cobe Allah Taala, syukuri buat nike. Pasti ruen napi saq cobaan Allah Taala nike, selame gawe kebaikan, mun dateng musibah, mun dateng ruen cobaan, yakinlah bahwasanya nike adalah nikmat Allah Taala. Misal mangkin pelungguh lalo ngampar, baruq ngampar bih tekakok siq tikus. Padahal wah lalo panu, wah doe, wah pacu. Laguq bih ampar siq tikus, insya Allah syukuri nikmat nike, karena ketika syukur atas musibah, insya Allah ie teganti isiq perkare saq lebih. Ketige, kumpulan saq aran syukur ala ni'mah, wa syukru ala taatillah, kemudian wa syukru alal balaya, syukur eleq segale nikmat Allah Taala, syukur eleq perkare ketaatan ojok Allah Taala, syukur eleq segale ruen musibah, cobaan saq tepentut siq Allah Taala, ketika bau gabungan syukur saq telu nike, ie pun ucapan hingga sembahyang, Alhamdulillah ala kulli halin wa fi kulli hal. Syukur ojok Allah Taala dalam segale sesuatu saq teturunan siq Allah Taala, dalam keadaan apapun, dalam tempat di mana, di manapun. Mbe jaq taoq, apapun keadaan, mbe jaq ruen musibah maupun nggih maupun nikmat nike, tetep syukur ojok Allah Taala. Nah, kemudian nggih, saq aran syukur ojok Allah Taala nike ndeq lepas leman angen tiang pelungguh, tujuan tiang pelungguh, yaitu mencapai ridho Allah Subhanahu wa Taala. Mun saq aran ridho Allah Taala nike, ibu-ibu bapak, mbe taoq paling penting? Mbe taoq paling penting raih? Setiap hari, setiap jelo, mun tunas adeq teridoan siq Allah Taala. Laguq mbe taoq saq paling penting, adeq mbe taoq paling butuh saq aran ridho Allah Taala? To akhir kehidupan, ibu-ibu. To akhir umur. Yaitu adeq ninggal doang dalam keadaan bi husnil khotimah. Ie taoq tunas, ie taoq paling butuh. Sehingga saq percume ruen amal saq selame irup mun ndeq naraq leq akhir kehidupan dalam keadaan husnul khotimah. Mun mangkin ie barang resep ulama yang pun bau meninggal dalam keadaan bi husnil khotimah. Saq pertame, ibu-ibu bapak, yaitu adalah sahlun fil afu. Sahlun fil afu, yaitu murah maapan batur, murah maapan batur. Ndeq girang dendem-dendem, ndeq girang dendem-dendem. Mun ndeq girang maapan batur, jaq sekat meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Sahlun fil afu. Sopoq jelo, ibu-ibu bapak, Nabi sallallahu alaihi wasallam nike tedokol para sahabat. Mun nejoq baginda Nabi ojok sopoq lawang, kene ie dateng nane tame leq lawang saq nike, sopoq dengan saq ie tame surge, tercatat menjadi ahli surge. Ketika barang nike saling tedok, saling tedok jamaah, saling tedok sahabat. Sai jaq barang tame surge, masih irup doang waktu barang tame surge, saling tedok, saling tedok. Maka-maka ketika tame sopoq dengan nike leman lawang nike, ternyata dengan biase-biase doang. Biase-biase, puase biase-biase, sembahyang biase-biase, zakat biase-biase, dengan biase siq amal. Maka-maka teketuan siq sahabat yang lain, nggih, bahwasanya amalan sahabat saq tecatet ahli surge nike adalah sahlun fil afu. Jelap maapan batur. Angkaq mun araq ruen pelih batur, jaq jelapan minta maaf. Ketika naraq salaq batur, ndeq maafan batur, ndeq rugi ojok dengan saq ndeq temaafan. Rugi ojok pelungguh saq ndeq maafan batur. Pertame, banteng kenyengem. Mbe saq ruen kesenengan batur, ndeq mele gitaq seneng, wah. Araq ruen mauqan ruen rizki, ite sakit angen. Batur beli tanaq, ite tame tanaq. Kembeq isiq sakit lalo angen, gitaq batur. Batur beli bale, ite tame bale, ape kene rumah sakit, ite. Dengan beli rumah, ite tame rumah sakit, isiq banteng kenyeng, gitaq batur seneng. Angkaq manusie nike tebagi jari due, yaitu SMS saq pertame, yaitu SMS saq kedue. SMS saq pertame adalah seneng gitaq batur susah. Pokok mun gitaq ruen batur susah, ojoh tebelot, ie ruen bisa bermata. Seneng gitaq dengan susah. Mun araq dengan gitaq susah, ie seneng mati. Gitaq majelis, ie bau tetauq, ie ojoh te ngaji. Dengan paling lengit. Ie ruen wah ie keambekan doang, ie gawe-gawe majelis, sepeleng-peleng dan gawe majelis. Seneng gitaq dengan susah. Nike adalah manusie saq paling rugi. Saq kedue, SMS saq kedue adalah senang melihat orang senang, yaitu adalah manusie saq paling bagus. Mun gitaq batur bahagie, ie seneng. Mun gitaq batur araq ruen rizki, ie bersyukur. Nike adalah manusie saq lemaq ketike leq dalem akhirat, ie teangkat isiq para malaikat dengan keagungan. Mbe ruen dalem keagungan, ie tebanggeang siq malaikat. Ape maksud Allah Taala? "Hadza abdi alladzi fid dunya yuhibbu li akhihi." Gitaq ruen panjak saq nganjeng mangkin, ni ruen panjak saq mekangen sengaq saq laeq leq dunie, girang kangen cinte batur, girang seneng gitaq batur seneng. Laguq mun leq baun dunie doang banteng kenyeng doang dan gitaq batur, ndaraq binte seneng gitaq batur seneng, maka dengan-dengan nike adalah lemaq ie keangkat jasad nike dalem keadaan hine. Dalem keadaan hine. Mangkin sopoq saq masih irup silaq mele jari panjak saq teangkat dalem dengan kehormatan, atau mele jari panjak saq teangkat dengan kehinaan. Nah, pertame baruq ilmu, asyukru ala ni'mah. Yang kedue, baraq syair sambung sepindah baruq. Silaq syukur leq Allah Taala, bukti nyate kepada rede. Mun dengan sopoq panjak nike syukur ojok Allah Taala, ie buktiang ojok Allah Taala bahwasanya ite rede. Rede entan tebeng ruen keirupan nike. Sengaq saq laeq ketike ndeqman jari manusie nike, wah araq perjanjian kance Allah Taala. Napi perjanjian tiang pelungguh kance Allah Taala? Ie wajibang diriq, ie betaat ojok ruen napi saq penyuruh Allah Taala. Kemudian, silaq syukur leq Allah Taala, bukti nyate tepade rede, leq garisan dait takdirne tejari panjak saq begune. Mun ndeq araq kesyukuran panjak leq baun dunie, jaq ndeq araq entan tepinaq jari manusie begune. Ndeq begune jari panjak Allah Taala mun ndeq bersyukur. Laguq mun lueq syukur ojok Allah Taala, jaq sebaliknya, panjak-panjak saq begune lemaq leq akhirat ie mauq nikmat Allah Taala. Ndeq pade lupaqang syukur, sengaq nikmat ndeq bau teukur. Allah Taala sampun betutur, leq tiang pelungguh saq araq umur, selamet masih araq umur, selamet masih araq ruen hayat, jaq tiang lueq-lueq tetep bersyukur, tande tiang pelungguh jari panjak Allah Taala. Ni panitia sampun telepon Ustaz Batu Jangkih. Nah, alhamdulillah nike pun pembagian syukur. Alhamdulillah, pelungguh nike saq rajin-rajin ngaji, tetep gene ngaji. Ndeq jaq bau taek aiq ilmu nike sampai balik, mane-mane bersih jari keranjang. Nggih. Alhamdulillah, ibu-ibu, bapak, baruq mun aji saq aran syukur. Araq-araq syukur ala nikmat, adeq tetep syukur leq segale nikmat Allah Ta'ala. Saq kedue adalah asyukru ala taatillah, syukur leman ruen ketaatan Allah Ta'ala. Biase mun ndeq syukur leq ketaatan nike abot gawe. Ketika mangkin dateng mengaji nike adalah bentuk ketaatan ke Allah Ta'ala. Mun syukurin, la azidannakum, base Allah Ta'ala, malik Allah Ta'ala. Mun syukur ngaji, insyaallah lemaq kegeneman ngaji nike terus, insyaallah Ta'ala. Laguq mun mentan saq dateng ngaji, pokok saq dateng tokol, jadi syukuri ruen nikmat dateng ngaji nike, lemaq abot. Minggu saq dateng abot, kembeq? Ndeq syukuri nikmat saq beribadah nike. Jadi, ndeq syukuri ruen nikmat ala taatillah. Saq ketelun adalah alal balaya. Napi saq ruen musibah nike jaq syukur. Insyaallah dengan kesyukuran yang pelungguh jalani ruen musibah, yang tegenti isiq ruen perkare saq lebih solah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tiang pelungguh saq lueq entan bersyukur. Ape unin ketika bersyukur? Yang pertama ajah siq baginda Nabi setelah sembahyang mengucapkan alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sampai dalam salah satu fadilah dengan bersyukur ucap alhamdulillah, nggih, disebutkan dari salah satu kitab, sai-sai amalan ucapan syukur mengucapkan alhamdulillah 100 kali ini kelebat. 100 kali setelah maghrib, ucapan alhamdulillah, alhamdulillah. Kira ada semenit, 2 menit selesai, alhamdulillah, alhamdulillah. Nah, secara sir, ndeq secara berjamaah, biasa, alhamdulillah, alhamdulillah. Sai saq amalan 100 kelemaq inggas subuh, 100 bian-bian inggas maghrib, maka ndeq niat tekican kosong ime leman kepeng. Ndeq niat tekican kosong, ndeq niat baraq mangkin kosong ime. Maksud adalah ndeq niat tekurang araq rezeki. Insyaallah araq doa. Insyaallah araq doa. Sehingga saq diambil dari ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mengatakan bahwasanya, "Idz ta'adzdzana rabbukum la in syakartum la azidannakum." Kalimat diambil dari la azidannakum, yang tetep terobok pun nikmat sai-sai saq bersyukur. Nah, sendeqman bau gabungan kesyukuran bil lisani wa bil qauli wa bil fi'li, ya minimal sekeq dulu bil lisani, alhamdulillah, alhamdulillah. Inggas subuh 100 kali, inggas maghrib 100 kali. Mun insyaallah, mun sebatas isinya belanja kanak, ya insyaallah araq doa yang terkijak siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun sebatas isinya beli-beli kanduk ibu-ibu, ya insyaallah araq doa. Barang nike entan ajak siq para ulama untuk banyak-banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala kulli halin, atas segala keadaan. Atas segala keadaan, keadaan syukur, wah, dulu syukur. Nah, barang tam saq tokol ngaji nike adalah bentuk kesyukuran untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barang pengajian saq wah liwat dengan saq paling kubur nikmat Allah Ta'ala adalah araq pengajian leq deket balen, leq tanah ngaji. Sehingga saq ketige syukur entan bedoe nae, lampaq ngaji, lampaq syukur. Syukur bedoe penenteng, demen, demen buyuq para ulama, demen buyuq Al-Quran. Nike bentuk kesyukuran bil fi'li. Ie entan syukur pun ape saq araq leq awak. Ni syukur ni, laguq ketike ni araq pengajian jaq, la ilaha illallah, berat. Nah, ini nampak ngaji. Syukur unin leq lisan, laguq berat, ya, besedekah padahal kepeng leq balen. Nah, baraq mangkin pelungguh nike majelis tiang pelungguh nike. Berulang-ulang dia sampaikan, majelis nike doe tiang pelungguh. Ie jari sampan kelemaq tame surge. Mun ndeq kene, ndeq pacu, beriri, besolah, nejaq sarakoah lemaq ruen sampan tame surge. Semel meq lalo pite sampan batur, sampan batur doang penoq laun. Mumpung pelungguh mbok malam lokon bernyok saq rapet-rapet nike terasa. Bedoe mangkin sampan. liwatin saq aran titiang Siratal Mustaqim, tame dengan selamet menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, araq kisah, ibu-ibu, bapak, sopoq ulama eleq Mekah. Araq kisah ulama eleq Mekah. Beliau nike sopoq jelo lalo meken, lalo nuju peken. Sampe eleq peken, ibu-ibu, bapak, dait sopoq dengan toaq saq sanget arif, sanget arif kenal Allah Ta'ala. Ketike ngebeng, ibu-ibu, bapak, lalo ngebeng dengan miskin nike. Ape muni dengan saq ngebeng nike? "U'tika, u'ti li ghairika." Ha, yakni, "U'tika li ajli ghairika." Aku beng nane ni laguq ndeq semate-mate kamu. Ape muni dengan saq nerimaq, ibu-ibu, bapak? "A'tini wala minka." Maeh beng, ndeq leman kamu. Kemudian dengan saq ngebeng bengaq, dengan saq tebeng pun saling bengaqin. Ape makne kalimat nike, ibu-ibu? Ketike ngebeng, ie tetajah ketike bau mauq araq kepeng siq besedekah, adeq niatan bahwasanya aku besedekah ni sebenar hanya sebagai wasilah leman Allah Ta'ala. Ie taoq lueq dengan side amal ketike besedekah nike, aku beng kepeng ni. Sebab aku begawean baruq yaq mauq besedekah ni. Isiq saq baruq lelah baruq bau mampu yaq mauq besedekah ni. Nah, nike sisi amal. Laguq ketike beramal, oh, aku beramal karena aku sebagai wasilah. Aku hanya sebagai perantara dengan Allah Ta'ala. Nah, yang pun ulama nike ketika "U'tika li ajli ghairika", aku nu beng kamu, laguq muktuti beden saq lain. Sai saq lain? Allah Ta'ala. Khus dengan saq nerimaq, "A'tini," beng keruan Nabi saq beng nike, "walakin la minka." Laguq saq aran rizki saq beng nike adalah ndeq leman kamu, yaitu dari Allah Subhanahu